Nō reira e mea ana koe, Hei aha te Hei rima aha te meneti? rima meneti. Hei aha te rima meneti? Ā, nē, kia. Ka. He aha, ki ō kōrua whakaaro ētahi panonitanga me whakaū ināianei? Tuatahi ake ko te wāhanga o te tene. Me hoatu te kaupapa ki te tauira, tū atu, ā, mō te hemo tonu atu, nē. So, ki au nei, koirā pea tētahi āhuatanga, ā, hei whakaarotanga ake mā te komiti whakahaere, hei aha te rima meneti kia pai ai tana whakarite i a ia anō, Ka tukuna te kaikōrero ki te mura o te ahi, hei reira ka kitea e tātou ko wai. I pērā i te wā i a koutou? Rima miniti. Āe. Nō reira e mea ana koe, Hei aha te Hei rima aha te miniti? rima miniti. Hei aha te rima miniti? Ā, nē, kia. Ka, kātahi ka tino tene, tene ai te kōrero, nē? Ko tētahi o ōku kia taupatupatu, taukumekume kē ngā pūkōrero, ka tū rānei ngā kura, ka, i, i te whakataetae ā-rohe, ana ka taupatupatu ngā tamariki kia, um, kopoua te kura toa, he, um, tīpako rānei i ngā Ā-iwi tamariki. pea? Ā, āe koe, kei reira anō tētahi ara. Kare anō au kia āta Ā-waka whakaaro rānei? ki te whakatinanatanga, engari he pai, kia noho hoki ngā teina me ngā tuākana.